Ardal y Cyngor ydy'r ardal yma ar faes y sioe dyma lle bydd y seremonia pwysig yn digwydd. A'r seremoni gyntaf ydy'r seremoni agoriadol wrth reswm. Ac mae llywydd y Sir Nawdd, Sir Gar, Brian Jones wedi gofyn i'r ddeuddyn yma fod yn rhan o'r seremoni bwysig yma. Arwel Jones sydd yn gadeirydd Clybiau Ffermwyr Ifanc Cymru. A'r gŵr busnes o Gydweli, David Gravel. Sut ydych chi wedi ymateb i wahoddiad Brian Jones i gael bod yn rhan o'r bwysig allweddol o'r seremoni heddiw? Dwi'n prawd iawn o'r ffaith bod wedi gofyn iddi. Fi'n ffrind mor â Brian, a ni ddim yn busnes ys blynydde. Dechreuodd ffadar yn y busnes yn 1932, a fi wedi codi fe lan, a mae John wedi cwrdd â fi nawr, i busnes sy'n worth 60 miliwn o flwyddyn. So mae'n llawer o beth. A fel rheol, mae Stondin Gravel ar y maes, felly mae hon yn sioe eitha gwahanol i chi. A enillwn ni, best trade stand ma yn 1979. Oedd Arwel ddim ddienni bryd yn unig o fe? Rwanta, sut mae'n teimlo i Arwel fod yn sefyll yma'n hyn yn ardal y cyngor? Tyfyn o'n rhwydedd i wedi gwir, oedd yn bach o sioc pan ges i'r gwahoddiad i gychwyn gyda. Oedd yn rhwydedd mawr ac i gyngrychioli'r ffermwyr ifanc hefyd. Dwi'n gwybod bod Brian fel llywydd yn meddwl y byd o'r ffermwyr ifanc dyna le mae wedi cael ei feithrin fel petai fel nifer. Ac mae bob amser yn diolch i'r mudiad ac teimlo yna'n rhwydedd mawr ac yn fraint i cael bod yma. Mi fydd yn gyfle i ddeud gair. Dych chi am roi gwybod yn ei be fyddwch chi yn ei ddeud? Wel, siarad bach am waith y mudiad i wedi gwir yn y sioe. Mae'n rhan, mae'n galon ar y mudiad ar y sioe yn canol y maes y sioe ac mae'n nifer iawn o weithgareddau. Mae pawb sydd wedi gwneud ar y sioe wedi bod trwy'r mudiad ac wedi elwad, dyna pham maen nhw allu le maen nhw yma heddi. Yeah. Chi wedi bod yn fisi iawn yn codi arian hefyd yn do ar gyfer y sioe, Lenny? Wel, mae'n bwysig iawn, mae'n bwysig iawn fel Cymru i noddi'r siow, a fi'n falch iawn o'r chance gael. Yn illwn ni ail ore yn y stand yn 1979 yn y siow. Fi'n prawd iawn o'r ffac na. Arferchog. Rwan ta, dwi'n llichio wellies yn mynd i fod heddiw, chos dwi'n gwybod bod hynny wedi bod yn un peth a chi wedi wneud er mwyn casglu arian yn do. Ori, mae'r pwyllgor yn bod yn brysur iawn o'r dan o'n rhywbeth wedi bod bron bob dydd, dwi'n credu am y blwyddyn diwethaf. Mae'n anodd wellies wedi dorri'r record y byd fyny. Mae'n rhywbeth dwl am rhywbeth falle sy'n dod â ffermwyr at ei gilydd, fyndwch chi'n siarad am wellies, dyna beth sy'n dod i'n meddwl am iawn yn gyntaf iawn. Ac mae'n nifer iawn a mae pawb wedi gweithio mor galed. Ac ar Sir Nawdd sydd yn wneud y sioe yma'n wahanol i bob sioe arall ac sydd yn wneud i'n perthyn i ni Cymru'n fwy na unrhyw sioe arall. Wel, pob hwyl i Sir Gar, gobeithio bydd hi'n sioe dda a mwynhewch y seremoni agoriadol. Diolch i'r ddau na chi. Diolch yn fawr iawn.